Herkese merhaba arkadaşlar. Telefondan kedi sesi açtık. Kedilerin tepkisini merak ediyoruz şu anda. Telefonu şöyle koyduk. Bakalım kediler ne yapacak? Bakın sesi duymaya başladılar. Gel uzakta duralım. Orada bir yavru kedi sesi çıkartıyor. Bakalım yerini bulabilecekler mi? Sarı kedi hareketlendi. Bak gitti, yerini buldu. Buradan bir tane daha kedi geliyor. Gördüğünüz gibi hepsi toplanıyor şu anda. Bakın bunlar da gelmeye başladı. Sarı kedi de geliyor. Hepsi şu anda kurtarmak için gidiyor. Hepsi geldi. Hepsi şaşkın şu anda bakıyor. Telefonda yardım çığlığı atan bir kedi sesi var. Gördüğünüz gibi bütün kediler etrafına toplandı. Arıyorlar kedi nerede diye. Biri de üstüne oturdu. Sarı kediye bak. Kafayı soktu bakıyor ama işte kediyi göremiyor. Ne oldu, bulamadınız mı? Tek göz olan çok arıyor. Bitti mi? Şöyle işte ya. Bak bakalım. Başka bir tane aç. Başka bir tane aç. Çok bağıran olsun. Bu da tırmanmaya çalışıyor. Bak. Bu hemen hareketlendi. Gördüğünüz gibi hepsi sese kulak veriyor. Bak oradan bakıyor. Hadi kurtar. Telefonu yaladı. Baksana. Kavga etmeyin birbirinizle. Hadi kediyi kurtarın. Bak o bağırmaya başladı Mehmet. Bir tane daha geldi.
Hadi kurtarın. Bu da bitti galiba.